Ceapan go bhfuil sé táchtach seileh a ghlacha ar a saoil ar lí más duine cruthaíochta agus spás a chruthú dalíonn tóirí anas gur féidir leo is socha rudaí a chur láthir a phobal a chomá lei sin gur féidir leo an chéad chuin eile a spreaga chun gníomh chomá agus is chuige sin a táimid. Táimid is sean na scoil Salerna in Indrabháin agus tá tionól ealaíonta Dhírigh Taighde Dána ar bunagainn agus tá ceoltóirithe tradiisiúnta agus ceoltóirithe comhaimseir a thuairt le chéile agus tá spás a chruthú againn agus gur féidir le daoineh a gcleachtas cruthaíoch féin a phlé agus a roinnt le daoine bheile. Bhí muid báit sa cheol agus a comó agus mar agus go deas bheith anna híocht le chéile agus leabhar le daoine eile tá deanna rud céanna agus meas chun smaointí chluiste agus mar agus bheith muid an bhfuil ar sin sin agus bheith tá meas ná cénta go bhfuil muid spreag go bhaid. Bé an táil tríomhaíochan na cairdach ar bhór íontaach agus bé an dochtar únamána hinlinn, bé Padda Chamber siar an frisin, Johnny O'Connelly agus ón a ceanháin, agus tá mu asúil is do hí le go bléifar an nás nó is do hí an ceangal atá éidir an ceol tradiisiúnta agus an ceol is do hí nua an siad leictreonach agus an tobchumadóireacht agus thuile. Hanna féin cloisiom na córátí seo in ardínpla agus ealaíontóirí a cainte an chéile agus cían tú na splanc na beaga seo ag lasa ar fud na háte, so há an fíorceit a mína faoin deir seachtainna seo. Is do hí le spás ar le a chruthú gáilíonn Taighde, is do hí if bheith play cruthaitheach a bhhainans le cuasaí cruthaíocha agus is do hí béalaireachta agus an Taighde ealaíonta. Ní bháin trí is dócha a bheith caint ach trí bheán an cleachtas frisin. Agus gur féidir an phobal a tharraingta seach frisin, le gur féidir leotha a bheith bainte leis frisin, mar is linne ar fad an tradiisiún is do hí. An chéad rud a dtíortha mé ná nírás go dtí sem héal nírás riamh an saithí sean na scoil Salerna agus hena féinnig táim fé choíocht ag an áid. Gan dá táimid lonathe i gceantar lena muine an tradiisiún dain láidir cruthaíochta agus sin an fágur heasta go bhfuin an tionól a lonúan agus speisialta. In sa ghailteacht an sa bhfuil is agat ar lí déad bhí arágur sais dain cruthaíoch ar leithligh á sa ghailteacht. Bhí an irid ealaíontóirí a feimúin sa ghailteacht agus irid rudaí ar siúl agus ceapam ar ná féad bhí áití sa bhar a háid ar dain ná sean na scoil Salerna chun é sin i dhéanamh. Stocha gur spás machnamh é agus is spás cruthaíoch é agus tasíomhain chumathe stocha go mbeadh go léirim an a bhuair leis an eispéiris agus go mbeadh an na chreic leis. Cuine se fás, béid go dtugad tuile daine ar bhábhard, béid go grthach muid cineál áneáil gáilíonn Taighde atá i gcéar bheith baintach leis an Taighde ealaíonta ach go háirid agus i gcéar bheith cóthrathú. Tá sé tharbheith táchtach go bhfuil fáilte ribh gachsáis ealaíonn chuil cad ann de gachsáis ealaíonn agus go naithníimiid agus go léiríimiid an luach atá againn ar gachsáis ealaíonn ó an rud fíor-tradiisiúnta go dtí an rud fíor-thorganach, tríalach, eisceachtúil, difriúil agus gachrad idir athraithe.